Bu nedir? Nazlı, bu nedir? Bu bizim evimiz. Ya evimizde nasıl odalar bar? Garaj, bala odası, musafir odası, vanna odası, ayaqyol, ayat, yataq odası, aşhane. Ya garaj nege kerek? Garajda babamnıñ maşnası tura. Ya bala odasında ne bar? Bala odasında men yuqlayım ve mında dan oyuncaqlarım yaşay. Musafir odasında ne bar? Musafir odasında biz musafir qarşılaymız ve aqşam qorantamıznen televizor seyir etemiz. Ya vanna odası nege kerek? Vanna odası özümizni temiz tutmaq içün kerek. Ayaqyolda ise bizde yuvanaq tura. Anda qollarımıznı sabunnen yuvamız. Ya ayat odasında biz ne yapamız? Ayat odasında biz ayaqqaplarnı ve üst urbalarnı qaldıramız. Baq, bu yataq odası. Ebet, yataq odasında menim anam, babam yuqlay. Ya seniñ eñ sevgen odañ barmı? Ebet, bar. Men eñ çoq aşhaneni begenem. Çünki men anamnen beraber aş pişirmege ve lezetli aşlarnen qorantamıznı sıylamağa pek sevem. Evimiz aqqında er şeyni bilesiñ, demek, sen evimizni pek begenesiñ. Pek begenem. Dostlar, siz de evimizge buyurıñız, hoş sefağa keliñiz!